Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьанже хал гьабиялъул: «أكمل المؤمنين إيمانا», ищун иман камилал чагӀи, ищун камилал муъминзаби ругила иманалъул рахъалъан, «أحسنهم خلقا», ищун тӀабигӀат берцинал, «وألطفهم بأهله», ищун агьлуялъе хӀереналги. Агьлуялъе хӀеренал. Цинги дова рокъовеги вачӀун, цинги доб цо Къайсархан рокъов вугев гӀадинал, цо движениялги гьарун, къватӀуве лъараб мехалъ цо катитӀинчӀ гӀадин довасанги хьвадун, досда дол чи хвасаравзе вугевлъи гьев вукӀунаро, рокъов берцин вукӀине ккола чи. ЧӀужугун, лъималгун общий язык батизе ккола. Ладаб общий язык досда батизе бажарунгутӀиялъ, доб хъизангун гъосул вас балъго жаларула. Гъосул ясалъ балъго жаларула. Щай? Гьазда лъала буго, инсуе я лъикӀаб, я квешаб къварагӀун гьечӀо. Досие гьечӀо расги къварагӀун. ЧӀужуялъ гьазда балъго жо гьабула. Гьасдаса балъго букӀуна, хъизан двигаться гьабула. Щай гьав инсул гӀакълу гьечӀелъул дов данде рачине, довгун жувазе, гьуинаб мацӀ бицине. Додин досда бицараани, дов лъималаца гьитӀинабги, кӀудиябги, додинго дой чӀужуялъги. Гьасие бицинеги букӀана, гьасие бигьаги букӀунаан доб.